CEDEHM tambe ta sinti'e sumamente orguyoso di ta parti di e Gender Based Violence Commission. Anto ku aña aki nos a zorg pa a bin ku dos proyektonan hopi importante, esun di Stop the Beating ku Arshel i tambe un eksibishon ku She Is Gone ku ta andando awor akinan ainda na Kas di Kultura. I nos ta sinti nos mes asina proud di por a trese esaki padilanti pasobra e parti di e 16 Days of Activism kaminda nos ta uni nos tur manera ku mi otro koleganan a bisa e aña aki nos ta papia di union hunto. Anto asina tambe nos tur a uni hunto pa trese esaki pa konsientisá nos pueblo i fonan. Pasobra en bèrdat lokual ku a sali tambe padilanti awe ta ku e tema di abuso ainda ta un tabú. Tin hopi bèrgwensa pa papia riba dje, pero nos mester ègt kuminsá ta aware i kuminsá na nos mucha i hóbennan. Kuminsá pone nan sinti nan mes safe, ku nan mag papia, nan mag di ekspresá nan mes, nan tin e derecho di tin protekshon. I mester gewoon stòp ku tur e violensia. I nos ta kuminsá ku esaki ku nos hóbennan. Siña nan, mustra nan kiko ta e bon. Dus i tambe ta un role model. Ora bo ta un role model, muchanan ta siña, nan ta wak.